Дорооболорун доҕоттор, Одуну фестивальга бэлэмнэнии күүстээхтик бара турар. Биһи бу хаптаһан таһаанчабыт. Уонна бу. Ээ, тохтоо, тохтоо! Эко булла ди. Уже уже модный ватылар. Тохтоҥоро, тохтоҥоро. Дьон сэргэ бөҕөтө, мастер-класс үлүн хагаланы. Этэҥҥэ. Эдэр үчүгэй уонна бары эдэр баҕайы ыччаттар игин диэбит курдук. Онон ситиһиилэри баҕарабын. Вайб, вайб барда. Ныргычей, вообще атмосфера топ. Оннаттан матык яубынайыр. Начали организация, это вообще до мелочей все продумано. Начиная с кофе, чая, заканчивая прям до сидушек класс. Айдын каналыгар подпискаларның, лайкта туруруҥ, санааларгытын үллэстэн уонна репоста. Дорооболорун доҕоттор, Одуну фестивальга бэлэмнэнии күүстээхтик бара турар. Бүгүн бастакы күнэ, хассын иккис күнэ, онно хассын биһи фестиваль буолуохтаах. Биһи бу хаптаһан таһаанчабыт. Уонна бу. Николай, атте диэн суох буола хаста. Суох буола хаста. Дьэ, туруордубут. Махтал. Учууталым Александр Васильевич кэлэн көмөлөстө. Короче, биһи хаала мантан иирэ сүппүт. Мантан иириэхтээх. Опыт, опыт тиийбэтэ. Олох бэйэм бэйэбиттэн олох техникаҕа сыһыаным Чувствуем диэн ох. Түргэн баатык буолла момент олох тюф-тюф. Дьиҥэ сцеплениебын баттаабытым буоллар Отан күн аайы сынтаа игитэр киһи буолахпын. Күн аайы сынтаа игитэр киһи буолахпын аа. Ол биирдэ окко кэлэ. Трактористар киинэ уһултарын көрүү. Зо трактористар киинэ суата бу дия. Убаһата ген тимир шө кинилер бат. Агам агам бараха. Кэлээ бу. Туох это? Оо диба. Хайдах диир. Короче, маннык чугастан баайыахтааҕа эбиппит уонна быыбын кылгас буолуохтааҕа эбит. Ошибка. Өйдөөн би. Дьэ, экраммытын ыллыбыт, тиэннибит. Ага. Деревенский вайб. О, бля, опасный вайб. Окей. Биһи маантан быһа кэллибит үлэлии манна. Олпос паарта баҕата таһа. Хаамай кыанар эдэр киһигитин үөһэ таһаарбыта. Ааты сэлэмээнкэ туга хаһаайына. Байбалта. Байбалга барта. Э, тохтоо, тохтоо. Аа, маны диэстэр. Ити биири эмиэ элбээһэринда. Дуо да бүттэ. Элбээмэ. Ити типа дизайнерская. Ага, дизайнерская. Это ити биир эмиэ дизайнерская баата дизайнерата. Аха. Били Ити уже мэһдиир такараҥҥа. Кыйын курдук это ди. Кытыытыгар мали харыйа туохтааҕын. Аҥа дьыллааҕы. Аны бүттү. Оны эн тардаҕы. Оны оны эн тардаҕы. Ортотуга хайдах хаайабытый манна? Ортотугар манна эрдэ аллара самолет саайаахтаах эбиппит. Онно Быаннан хаайамман дьэ. Онно ортотун тардан баран кэннинэн. Хаптаан хаайахпын. Онно олорно. Дьаббыа кэллэ, Таманес кэллэ. Иилистэ. О, чокко. Аравачак. Үлэ бөҕөтө, фотозона оҥоро сылдьыбыт. Кэпсээн айт. Навигация оҥоро сылдьар. Бу Айта Брызгалова. Мин одноклассницам. Биримээнэ биир партаҕа буолбут диэбит курдук, аймаҕым уонна бу фестивальга тылланан, көмөлөһөн, дизайнын оҥорон Айтата оһох фестиваль буолуо оһох этэ. Дии Айта. Онон быйыл бастакы туохпут үлэҕэ бастакы холонуубут иккиэн Дьэ, онтон көстөн иһиэ диэн курдук пространствобутун. Нома Номадо диэн Осана маны пространствоны архитектура инньэ курдук онон бээҕит нэһилиэккитин даҕаны уопсай маны концепциятын оҥотторуоххутун тэрээһиҥҥитин туоххутун нэһилиэккитин уонна тэрээһиҥҥитин вот Дьэ, киэһэ буолла. Бу буолла бошка тиийэн иһэбин уонна машкара утары, кумаар утары били, били ыстарар тох. Дьэ, түүн буолла, үлэ бөҕөтө. Бу генераторбытыгар арыыта тиийбэт, ол иһин тохтоттубут. Хасын кэлиэ. Дьаһалтаттан бу ылбыт генераторбыт үлэлээбэт генератор дьэ Короче, непонятка таххаабыт. Моһуок, короче, хасын электрикабытыгар моһуогураары гынныбыт, короче. Форс-мажор. Аны пааркабыт иһин балай дарааҕа. Полный метра надо. 200 даже метр тиийбэт быһыылаахпыт дии. Дьэ, движение оҕото иккис күн хаҕаланна, бүгүн буолар. От тиийиитэ. Дьоннор таҥастара кирбиэр эбит чуолукка. Айта. Бу үчүгэй баҕайы отто сыталлар дии, желтый. Аккуратнай оҕустук ол игин диэбитим ааны. Бу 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 үчүгэй баай. Бу желтыйдар үчүгэй баайлар. Дьэ, бүттэ. Погнали! Жестко баппыт игин. Махтал бра. Пока бэлэмнэнии бара турар кэмигэр Одуну фестиваль буола турар, онно кырдык киирэ сылдьыаххайыҥ. О! Дьара Ян Филиппов, хоп! Дьара! Олох чэпчэкини ылла. Үс сөкүүндэтин куоттарда уола. Дьара барда. Дьара! Сначала берешь готовый гэп, он разбиваешь его. Разбил, да, разбил, а потом начинаешь разбираться в этом. Что за как. Так, вот, очень красивая девушка, прям хочется подойти. Расскажите, что вы тут делаете вот на теме управления приложение у нас, но вот даже если Харал олох камера баҕата да. Камераны упадым десем. Оём устуо деймин. Эйene kaç yaşta? He? Kaç yaştan эйene? Үс чаастан. Аа. Үс чаастан буолар. Биһи киттен эмиэ старт. Оны көстөр да. А? Көстөр да. Киһэ. А, Киһэ көстөр. Били мастер-класс манна болар. Икки зоналаахпыт. Аа, тети намазаларбыт. А, ну, молодежно, стильно, модно. Бутылкалары краскалаан иһин урбуттар дичебаева барталох детали, детали уллаани барта. Бары киношниктер оҥорбуттар биллэр. Ага, дичебаева. Көхсүн көрдөрөр. От, от чуть-чуть нормально эбит. Аа, сыбар эбит. Сыбат те. Жестко сытар ол дьэ ханаабыт. Материалтан тутулуктаа ол. Эко булла ди. Уже уже модный ватылар. Эко. Эко сидушкалар. Онно успейдаабаппыт короче. Ол иһин ити ол алта сыннабытын хотторохпутун наада булаабыт. Били Тымныылыы уу эмиэ наада буолуо дьэ. Фоновой музыка холбоххо наада буолуо. Анан так хим биир И на телефон сейчас. Ручок. Кыратык фоновой музыката чуть-чуть. Чуть-чуть вообще минимальный. Да, фестиваль бара турар. Дьон сэргэ бөҕөтө, мастер-класс үлүн хаҕаланы. Этэҥҥэ. Чэ хаҕалаатыбыт да. Чэ. Эр санаа оккотор. Чэ, мин так. Маннык кэстэ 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 хайыахха да. Ну, оннук дуо? Чайбыт бүтэ аала да? Ага, кипяток надо, а. Эй, хорошо. Хайа, балаһыанньа. О, чоккай оло. Махтал ыҥбыккытыгар оло. Наһаа үчүгэй. Бачча үчүгэй погодаҕа, бачча үчүгэй атмосфераҕа, наһаа үчүгэй. Э, айылҕаҕа да. Ама дьиктитэ биирдэ үйэн хуохта. Бар да кырдаай да уохта. Эбдээтэхпит үлэ бөҕөтө. Анараа бар манна уох дии. Да? Телевизка көрбөт көрбөттөр эбит. Курдук тэрээһиммит бара турар. Кэлэн Үтүө күнүнэн. Пару слов. Пару слов. Үчүгэй баҕайы атмосфералаах фестиваль буола турар. Хадара дууһа-дууһалыын диэбит курдук простой баайты ханна эрэ сыанаҕа туран долгуйа-долгуйа кэпсэтиим буотах. Манна вопрос-ответ олох сибээс кэлбит дьону кытта баары үчүгэй баар. Кореян бу инье курдук. Маны кэлбэппин иин диэбит уота кэлбиттэр. Пошел, мин орут бастытан кэлэ тайрам да Үлэ үлэ диэбит, скринин көрдөрөбүн ди. Үлэ диэбит. Айдын каналыгар подпискаларның, лайкта туруруҥ, санааларгытын үллэстэн уонна репоста. Маннык мероприятияларга сылдьар буолун. Наһаа үчүгэй. Дьон аҕыйах бааддара. Бах бааги уйанаабын. Да, мин басшы мантан аҕыйах буойанаабын. Дьон боҕото де. Да? Үксэ адара эн үлэһиттерин курдук. Бу эн уоттары эн курдук. Ата хох, барыта бу участниктарга барыларга организатор беремесиппит. Мерч. Ол иһин бары кэтээн Ол иһин дьэ. Участниктар аха барыта. Бүтэ да мерч иинин да. Бүтэн. Тохтоҥоро тохтоҥоро. Ше, чоккай барыта. Привет. Привет. Ну, үлэ бөҕөтө. Бэһэ киэһэҥҥиттэн онтон Ну, движец бөҕөтө. Раз, два. Түөттэрин фестиваль шею баатык була турар. Маннык курдук атмосферабыт маннык кадырара. Бэлэмнээбиттэр оҥорбуттар, көрүҥ. Триш. Түөкүнүнэ. Здорово. Одуну фест тэһэбэккэ бара турар. Шүр быһылаахпыта. Мин Хаамай короткометражнай киинэлэр фестивалларын Хайдах санаабар кэтэһэбин. Онон хаҕалааһын була. Элбэх баа киһи кэлбитэ хайдах үчүгэй баҕайы уонна бары эдэр баҕайы ыччаттар игин диэбит курдук. Онон ситиһиилэри баҕарабын. Оннук. Давай. Чэ. Ыалдьыттар кэллилэр. Текиннен текиһэн. Дай. Вайп вайп бар. Ныргычей. Вообще атмосфера топ. Маннык уонна фестиваль реально биирин баҕарабыт биһи. Оннук. Диэ. Бэйэм даҕаны астына дьон. Эн бастыкым бутта бу. Өссө да сайдыгыны. Оннук по. Өссө элбэх кии кэлэн. Оннук. Фестиваль, фестиваль Дунфест буола турар. Деловой площадкалар, онтон манныктар. Биһиттэн фестивальбит показпыт хаалла, барыта тэҥҥэ. Держимся, держимся. Дьонноруттан Сөбүлээбиттэр аҕай диэбит курдук. Анан еще Айаллах блокпар уһулла илик буолар. Пару слов, пару слов. Наш фестиваль ааста. А, Алик Виталик, блин, да все, будем смотреть работы начинающих режиссеров барда кэлин уончалынан башы тестары дьоннору көрөхпүт. Осынан тэрээһин наһаа үчүгэй. Коляҕа улахан махтал ылбыккар сторискар көрбүтүм, аны ымсыырбытым. Мин бэйэм эмиэ устуохпун баарабын, мечталаахпыт кэргэмминээн Лизалыын. Дальнейшем оттон эмиэ опыт бөҕөтүн ыллым диэхпин сөп. Оннуттан мата киһи опынайыр. Он опыт. Үчүгэй организация вообще до мелочей все продумано. Начиная с кофе, чая, заканчивая прям до сидушек. Класс. Блин, киһи вообще күн кибинин вообще красота болар ол. Гирлянда туда-сюда, де. Коля ол барты куда болықта. Не знаю, цены ты барды тұрып. Дөссө көрсүөхпүт. Оннук. Дьэ доҕоттоор, фестивальбыт буола турар, түмүктэнэн эрэр. Киэн онно киэһэ буолла, дьон өссө даҕаны буолна. Олус толору. Так, кэрэни көрбүккэ ити ким Нюргиана Шадрина хайырыта батта. Кимтэн ол ким да оннук көҥүллүүр айылаах ох буллаҕа дии. Такого уровня, чтобы разрешали. Просто мне ахпуппут, хайааппут, ну, настрой күүһэ. Ким да куораттаабата той? Стендап. Какую что теперь? Лучший Ким да фильм куораттаабата? Василий Слепцов. Эй, Линия. Бран, да? А, икки место бар, да? Ху! Это все, лучшие друзья у такие. Төһөнөн барааты примерно? Эй, что-то и хаска барагит нам. Чабырдыра чабылы. Бик сааты үтү. Да. Махтал, чай, блин, всех бы да. Чэй олох туһугар киирдэ наһаа үчүгэй тэрээһини ыыппыккын. Онон кыдьыкты олох башы олох. Бу вайф олох. Башы олох. Киһи оннук американский киинэ сылдьар кудукпун хайдара. Дии? Кырдьык оннук баар дии. Оннук баар. Хайдара Канадаҕа фестивальга ыҥыртарын курдук. Дии. Оннук курдук. Типа сахабыт сирэ кыраһыабай эбит диэбит курдук. Били киинэ курдук. Киинэ курдук. Аха, туора маннык биһиэхэ да баар диэбит курдук. Оннук даже Люба кэлэн башы улахан фестиваль курдук ыытылынна ийэн кэлэн. Миэхэ оннук курдук олох аскыт, туоххут уонна наһаа дуоһуйдум олох. Чөккө чөккө махтал бро калбикке кылдьыттаабыккар. Олох тэҥҥэ почти тэҥҥэ буолла. Мин чуть-чуть хойутаан но почти ону курдук наш хүбүлэһэ сылдьабыт те киинэлэрбитин ытысаһабыт, поддержкалаһабыт онон хайдар эшей баа маннык киинэ эйгэтигэр туспа фестиваллаахпыт иннигэ шей баайа. Уонна ежегодный буолар этэ олор этэҥҥэ буолуо этэ уонна участник да өйдүөтэ уонна таһымы даҕаны да уонна блин таһымын олох четкой олох Спонсордарбытыгар махтал буолла Всегда этэҥҥэ. Макияжтан короче. Ага. Ага, бары бирге. Хана бай тыллар эппитиҥ дии. Хане мара. Ону ол туох ханааттан таххыбытай хатар маннык одуну дьоно били ыалдьыттар махтаны хайыҥ диэҥҥин. Во во во. Короче маннык диэбитим, ха? Просто одуну нэһилигин олохтоохторугар ыалдьыттар ааттарыттан махтаныаххайын. Хобу курдук холобура Осена фестиваль фестиваль хака фестиваль буолуода. Осена маннык ыччат тэрээһинэ буолбаккара Осена тэрээһин да ахсааннааҕа республика үрдүнэ. Бытта. Ол онно отуну биир бастыҥнарыгар киирсэр. Айкы. Оннуга. Мен холобура спокойно бу уон тарбахпар бу баччы фестиваль буолар, бу баччы ыччаты түмэр, үөрүү-көтүү тэрээһинэ буолар диэмин маннык спокойно ааҕыахпын сөп. Ол онно мен холобура бу спокойно биир биир илиибэр онно кэлэриэхпин сөп. Айкы. Үһүс сылабытта. Аха, үһүс сыла. Марын эппитэ. Ити тэрийээччи уол туох диирбит дьоммут олохтоохторбут үчүгэйдик өйдөөбөттөр индиир этэ. Тоҕо эмиэ туох иһин индиир этэ. Просто хадар ханаабат хомойо ханаабытым. Ота маны хадарам тоҕоннуга булу. Та просто наһаа үчүгэй буодахтаата. Бытта. Просто ылан көрдөхүнэ да Холобура хаастаах дьоммут олохтоохторбут да кинилэр эмиэ хартахтара дьэ. Ара хана күргү кинилэр хаҕынан бу манны фестиваль буолар дем хайдах буолуо да. Үөрү көтө. Именно ана меня кинилэр ырыаларынан ду да. Эбэтэ кини истэр ырыалара ол олор оччотооҕу ыччаттар истэр ырыалара кэлэн ыллылар да. Наһаа үчүгэй буолбатахта ылан көрдөххү да. Оннук буо. Биһи Маҕарас тиүөрнэ аабыппа хайдара. Маҕарас биһиэхэ по душе. Маҕарас биһиэхэ по душе бытан. Хадара одуну диэтэхпинэ хадара ханнык нэһилиэгин диэн ыйыталлар диэри. Ота Маҕарас аа дииллэр диэри. Анаа хадара шөй бай. Маҕарас. Наачы. Хына ахсын хайдан истин. Өссө элбэх ыччаты түмтүн. Дьон сэргэ өйдөөтүн. Здраволорон, сада тоҕус чаас, Одуну феста тэҥҥэ түмүктэннэ. Кино фестивальбыт эмиэ тэҥҥэ буолбута. Кэлбит дьоҥҥо барыгытыгар улахан махтал, биһи буоллаҕына мал хомунуута. Браво! Күннээх кэллэ. Махтал олуга. Дьэ, Одону фестиваль түмүктэннэ, малбытын барытын хомуйдубут. Бэттэх тэрээһин бэттээхэй өрөбүллэр буоллулар. Уонна туох сөххөһөбүй. Барыгытыгар махтал кэлбит кэлбит дьоҥҥо кэлэ сылдьыбыт дьоҥҥо, ыалдьыттарга, кыттыбыт участниктарга туох уонна көмөлөһөөччүлэргэ, көмөлөспүт дьоҥҥо, организатордарга Айта Брызгаловаҕа улахан махтал, кинини кытта бастакыбытын үлэлээтибит. Көрүөххэ. Айта эмиэ тащи гыннын да бэһэ бутербродтаргына. Бутербродтары, футболкалары аэропорттан ылала движуха баҕата буолбут бэһэ. Невидимый фронт работы, да? Ди? Вот. Чэ күнү доҕоттор, маннык курдук одунуга маҕараска хамсааһыннар буола тураллар. Эһиил кэлээриҥ, өссө элбэх киһи эһиил кэллин. Оннуттан бу биэриигэ лайкта туруорун.